mmadziwa mmati mukalota maloto amachitika. Mulipo muno anthu eti kulota maloto kutani ndesana akadziwa makulotetsana amunako ali ndi mkazi nanga siwo kalota zimata basi wakuchola ndiye chuma chija tsono mamba kutengera timaloto kuti chato Mulungu akumandionesa ndachita kulota inuyo muli ndi munthu akusitsata watetsa banja silana makudziwa zoti wendi wa mphamvu koma kugwiritsa ntchito pesi imene sana makhoza kuta kulowamo ndiyo mmaloto. Hallelujah. Si maloto onse amabwera kwenu is from God. Other dreams need your knowledge to know izizi satate uyu ndi jabu kagwere. Satana mukalota maloto ena ali onse nkati mwathupiana makhala akudikirira reaction. Mwana kakhoza kulota kali ni mbuzi awankulota ali ni mbuzi transaction ikalefanana ndiye ndikakhale pa phone mukalota mutu nkhuku ndiye kuti inuyo mudya nkhuku mukalota nsomba ndiye kuti umenewo ndi mwayi zazi maloto angamende ngati masira basi ndiye mulipo ena munoti kangwankhulonye mupita nyumba muzikalota zimene zozo muzitimbira mafoni ali ndalota ujeni nsomba njala tu iyi. Hallelujah, amen.